الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين المكين الرؤوف الرحيم، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه، صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله، صلى الله عليه وسلم. Cher bann viewers, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, nou remersie Allahu Tabaraka wa Ta'ala ki finn akord nou lokazion pou gard sis roza dan lemwa de Ramadan. Nou ti pe atann larive di mwa de Ramadan, azordi nou deza sis roza. E inshallah, apartir demin, kan nou pou ariv demin swar, nou pou terminn preske enn semenn dan lemwa de Ramadan. Nou fer dua ki Allahu Tabaraka wa Ta'ala aksepte bann roza ki nou pe garde. Nou fer dua ki Allahu Tabaraka wa Ta'ala gard nou vivan kom enn mousalman e kan nou kit sa dunia la, nou kit sa dunia la kom enn mousalman. Amin, thumma amin. Azordi, topik ki mo anvi explike, se konsernan ler iftar, sa barakat ki ena dan ler iftar la. Dan hadith Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "للصائم فرحتان." Pou enn dimoun ki pe gard roza, sa dimoun la ena de kontantman. Premie kontantman ki ena pou enn dimoun ki pe gard roza, se li pou gagn lokazion pou li zwenn Allahu Tabaraka wa Ta'ala. E Allahu Tabaraka wa Ta'ala pou donn li so rekonpans pou sa roza la. Deziem faver, deziem kontantman ki enn dimoun ki pe gard roza li ena, nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, sa moman ler iftar la, kan li lev so lame, li fer dua avek Allah Tabaraka wa Ta'ala. Se enn moman tre partikilie. Enn moman kot nou dua li aksepte devan Allah Tabaraka wa Ta'ala. Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam dan hadith li dir, "إن للصائم عند فطره لدعوة ما ترد." Enn dimoun dan sa ler iftar la, enn rozedar dan sa ler iftar la, kan li lev so lame, li fer dua avek Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah li pa rezet sa dimoun la so dua. Dua ki nou demande, Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan enn lot hadith mintnan, li dir, kan enn dimoun finn gard roza pandan enn zourne, li finn abstenir avek nouritir, li finn abstenir avek labwason. Si li marye diran lazourne, li finn abstenir pou rapros intimman avek so partner. Li finn abstenir avek tou bann kiksoz ki haram ki ena. Kan ariv dan sa ler iftar la, letan li lev so lame, li fer dua avek Allah Tabaraka wa Ta'ala, ant insan e ant Allah, ena plizier parda. Sertin bann oulama, zot dir, ena 70 000 veils, bann parda ant nou avek Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ant nou avek Allah, ena 70 000 parda. Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, dan sa ler iftar la, kan nou pe fer dua avek Allah, Allah Tabaraka wa Ta'ala, li donn lord a bann farishta pou vans tou sa bann veils la, pou vans tou sa bann niqab la, pou vans tou sa bann parda la, e sa dua ki nou demande avek Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah li pa rezet sa dua la. Sa se spesifikman, se espesialman dan ler iftar. Allah Tabaraka wa Ta'ala, li bien kontan kan so serviter, kan banda ki finn gard roza pandan enn zourne, li lev so lame, li fer dua avek Allah tabarak wa taala. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn koz boukou lor ler iftar. Iftar, se osi enn lapartaz. Iftar, se osi enn moman kot nou gagn lokazion pou prepar nouritir, pou prepar iftari, kouma nou dir, e nou partaz sa a nou bann pros, nou partaz sa a nou bann vwazin, nou partaz sa a nou bann fami, ena boukou thawab a gagne. Dan lepase, kelke zane de sela, kan nou pa ti dan konfinnman, nou ti pe organiz bann iftar party. Nou ti pe apel li bann party, iftar party, kot laba nou ale, nou amenn tout sort kalite gato, nou pou garde laba. E dan ler iftar, nou pou manze, bwar, apre nou pou fer namaz Maghrib, nou pou rekontigne manze, bwar. Mo pa dir ou ki ou pa gagn drwa amenn gato. Okontrer, ena boukou thawab a gagne. Pena dout ladan. Me sa bann festivite ki nou ti pe fer la, sa bann fet ki nou ti pe fer la, li pa kadre dapre prinsip e sunna Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Man fattara sa'iman." Selwi ki li prepar iftar pou enn dimoun ki pe gard roza. Enn dimoun pe gard roza, nou prepar iftar pou li. Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, nou finn donn sa dimoun la iftari, nou donn li bwar kelke soz, finn donn li bwar delo, finn donn li manz tam, finn donn li iftari. Kiksoz ki dimoun la ti bizin, finn donn sa dimoun la. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Kana lahu mithlu ajrihi." Nou pou gagn thawab, pou ena boukou thawab a gagne, sa dimoun la kan li pe manz sa iftar la, sa dimoun la kan li pe konsom sa iftar la, ena thawab ki li pe gagne. Sa dimoun ki finn ofer sa iftar la, li osi ena boukou thawab a gagne. Kan nou partaz iftar, kan nou donn iftar, ena thawab pou sa dimoun ki pe manz iftar la, e ena osi thawab pou sa dimoun ki pe donn iftar la. Lislam enn relizion ki montre nou boukou respe. Fer kouma dir parmi nou, nou pe fer iftar, ena enn frer, ena enn ser ki li pa finn gard roza. Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, pa pous sa dimoun la, okontrer, apel sa dimoun la, fer li osi asize ansam, li manze, malgre li pa finn gard roza. Malgre li pa finn gard roza, me asize, partaz li manze, se enn sunnat Nabiul Karim sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "La tadkhulul jannah hatta tu'minu." Personn pa pou rant dan Jannah osi lontan ki zot pena iman. Vedir, premie kondision pou nou rant dan Jannah, se iman. Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Wa la tu'minu hatta tahabbu." E zot pa pou ena iman. Iman pa pou vinn dan zot osi lontan ki zot pena mohabbat l'un à l'autre. Tahabbu. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn servi le verb tahabbu, l'un à l'autre. Osi lontan zot pa pou ena lamour, zot pa pou ena mohabbat l'un à l'autre. Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Awala adullukum", eski zot pa ti oule mo montre zot kelke soz? "Awala adullukum, idha fa'altumuhu", si arive zot fer li, tahabbtum, pou ena mohabbat parmi zot. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre mousalman kouma pou amenn mohabbat, kouma pou amenn lape, kouma pou amenn linion, kouma pou amenn enn koexistans pasifik parmi lakominote. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti kontan ena mohabbat, li ti kontan ena lamour. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti kontan kan zot tou asiz ansam. "Kulu washrabu jami'a", asize, manze, bwar ansam. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ena de fason pou amenn mohabbat parmi mousalman. Bann sahaba demande, "Ya Rasoulallah sallallahu alayhi wa sallam, ki sa de fason la?" Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam, premie, li dir, "Afshus salam baynakum." Gard labitid kan zot zwenn zot frer mousalman, fer li salam, e deziem, "At'imut ta'am." partaz nouritir. Kan nou partaz nouritir parmi lakominote mousalman, li amenn mohabat, li amenn enn lape, enn lamour dan lakominote mousalman, e sirtou dan sa ler iftar la, nou dan enn konfinnman, nou pa pe kapav fer dimoun la vinn lakaz kot nou pou asize pou fer iftar, nou ti pou swete fer li definitivman. Nou ti pou swete fer li dan sa ler iftar la, nou apel nou frer mousalman, nou ser mousalman, nou bann fami, nou fer bann la fer iftar ansam, ena boukou barakat. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fa innal barakata fil jama'a." Kan nou asize, nou manze, bwar ansam, ena barakat desann. Me nou dan enn konfinnman, li pa posib. Me nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, omwin prepar kelke soz. Prepar mem de tam ou pe kapav donn enn dimoun, mem de gato ou pe kapav donn enn dimoun. Prepare, donn sa dimoun la, ena barakat ladan. Si ou kapav donn dimoun la enn tipe delo Zamzam, ou donn dimoun la enn tipe delo Zamzam. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn explik boukou lor sa moman de iftar la, kouma bizin ena lapartaz, san ki nou al andeor prinsip de Lislam. La, mintnan, nou fer enn apel a bann frer, a bann ser mousalman. Definitivman, ena barakat sa moman la, nou prepar nou iftar. Kan nou dir prepar iftar, pa vedir ki enn dimoun li bizin res dan lakwizinn, li prepar gato ziska dernie minit, dernie moman kot ler iftar, li pe prepare, prepare, prepare mem. Non, nou finn perdi barakat de sa iftar la, parski avan sa iftar la, nou dua kaboul. Mo fek dir ou sa hadith la kot Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir, dan sa ler iftar la, ant Allah e nou, ena bann parda, ena bann veils, ena bann niqab, bann rido ant nou avek Allah. Dan sa ler iftar la, Allah tabarak wa taala, li donn lord a bann malaika, li donn lord a bann farishta pou vans sa bann parda la, vedir nou dua kaboul. Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, tou bann pwason dan delo, bann pwason dan delo, bann pwason dir amin lor sa dua ki nou pe demande la. Dua ki nou pe demande, pwason dir amin. Pe inport ki dua nou pe demande ki jaiz, ki permisib dan Lislam, nou demann sa dua la dan lamer, dan lak. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir kot ena pwason, sa bann pwason la pe fer amin lor nou dua. Donk, esey imazine kouma enn zoli moman sa. Kot nou pe lev lame, nou pe fer dua. E mintnan, kan nou dir fer dua, li pa neseserman ki ou rod enn liv kot ena 40 Rabbana, ou fer ou, definitivman, si ou pran liv ena 40 Rabbana, ou lir, ou pou gagn sawab ki ou pe lir sa bann Rabbana ki finn ansegne par Lislam. Pena okenn dout ladan. Me kan nou dir dua, dua se kelke soz ki sort depi leker insan. Dua se kelke soz, dan ninport ki lang Allah li konpran. Mem ou pe koz li an angle, ou pe koz li an franse, ou pe koz li an kreol, ou pe koz li an bhojpuri, Allah li konpran tou lang ki ena. Lang li pa enn baryer sa. Kan nou pe lev lame, nou fer dua avek Allah, Allah li konpran nou dua, demande avek sinserite. Allah tabarak wa taala dir, "Ud'uni astajib lakum." Gard enn labitid, avan ler iftar. Avan ler iftar, 15 minit, 20 minit oubien 10 minit avan sa ler iftar la, nou rezerv sa pou fer dua, parski dua li pa rezete. Laplas ki nou pou al pran nou lame, nou pou al tal devan insan, ki nou dir insan fer tel zafer pou nou, insan fer tel zafer pou nou, insan li pena pouvwar. Pran nou lame, etal devan Allah tabarak wa taala. Lev nou lame devan nou Rab, selwi ki ekout nou dua, selwi ki pe dir, "Ud'uni, demande avek mwa, astajib lakum, mwa, mo pou reponn zot dua." Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met boukou lanfaz lor dua. Hazrat Umar radiyallahu taala anhu, a enn lokazion, ti pe ale, ti pe al fer Umrah. Li dir, "Ya Rasoulallah sallallahu alayhi wa sallam, mo dan Madina, mo pe al fer Umrah, mo pe al Makka, ki mo amene pou twa kan mo retourne?" Normalman, kan enn dimoun parfwa li ale, li al dan Makka, dimoun la pe retourne, nou dir li, "Amenn inpe delo Zamzam, amenn tel zafer." Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Eh Umar, fer dua pou mwa." Nou Rasoul ki pe dir sa la, ashraful makhluqat, selwi ki ena, ki Allah tabarak wa taala finn fer li vinn le chef de Jannah, "Inna a'taynaka al-kawthar." Le chef de Jannah pe dir, "Oh Umar, fer dua pou mwa." Ki nou Rasoul pe rod demontre? Bann oulama ki fer sharh, fer explikasion sa hadith la, zot dir nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti bizin dua de Umar radiyallahu anhu, me ki li pe montre sa ummati la kom muallimun nas. Nou Rasoul, li enn profeser pou tou dimoun ki ena, li pe montre, dir enn lot dimoun demann dua pou nou, sa osi li form parti dan Lislam. Dua, Allah tabarak wa taala aksepte sa moman, ler iftar la. Enn frer li malad, li dir nou fer dua pou nou, ler iftar, nou fer dua pou li. Enn ser li dan tel bezwin, li dir nou fer dua pou li, dan ler iftar, nou rapel sa frer la, nou rapel sa ser la. Enn tel frer pe anvi, so dezir, so tamanna pou li ale, pou li al get Kaaba, pou li al Madinat al-Munawwara, li pa ankor ale, li pa'nn resi ale, li pe anvi ale, dan sa ler iftar la, lev so lame, li demann dua avek Allah. Dan ler iftar, se pa enn moman kot, koumadir, nou pran nou portab enn lame, nou pe chek nou portab touzour, nou pe manz nou gato. Azordi, li malere. Li malere pou nou trouve azordi ki ena boukou bann dimoun dan ler iftar, ler ki sipoze bizin fer dua, nou pe chat, nou lor Facebook, nou pa pe swiv bann emision islamik. Alhamdulillah, nou pe fer enn emision islamik, nou ena apepre 600 dimoun ki pe swiv nou. Sa se otre soz, enn dars, ou gagn sawab. Dan enn dars ou gagn sawab, ou pe aprann Lislam. Alhamdulillah, ena boukou barakat. Me nou pran nou portab, nou pe chat, nou pe chek tel linformasion, nou pe chek tel kiksoz. Dan ler iftar, se pa le moman. Dan ler iftar, se le moman kan ariv sa kelke minit avan ler iftar la, nou lev nou lame, nou fer dua avek Allah tabarak wa taala. E Allah, li pa pou rejet nou dua. Rapel sa bien, dan ou leker, ou dezir, ki problem ou ena, ou mem ki kone. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan sa ler la, fer koumadir larm pe sorti avek zot kan zot pe demann dua. Si zot pa kapav fer li, omwin fer dua la avek sinserite, avek leker, insha Allah, Allah tabarak wa taala pou aksepte zot dua. O bann frer, o bann ser, azordi, dua ki nou pou demande, nou pou demann enn dua: Allahumma la takhzulni fihi li ta'arrud ma'siyatika wa la tadribni bisiyati naqmatika wa zahzihni fihi min mujibati sakhatika bimannika wa ayadika ya muntaha raghbatir raghibin. Ki nou pe dir ladan? O Allah tabarak wa taala, pa donn mwa sa kalite difikilte la an montre mo bann pese, mo bann guna a insan. Vedir, o Allah, kasiet mo bann guna, kasiet mo bann defo ki mo finn fer. O Allah, pa pini mwa avek ou fwet de pinision. O Allah tabarak wa taala, protez mwa depi ou koler. O Allah, aksepte sa dua ki nou pe demande la. Se enn dua espesial ki nou pe demande a lokazion iftar. Nou lev lame bann frer. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Sayyidina wa Nabiyyina wa Maulana Muhammadin kama tuhibbu wa tarda bi an tusalli alayh. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Karim, aksepte roza ki nou finn garde. O Allah tabarak wa taala, par barakat sa moman de roza la, o Allah, tou dua ki jaiz, ki permisib dan nou leker, o Allah, aksepte sa bann dua la. Atraver Lil Moris, kot kote ena mousalman ki pe lev lame dan sa ler iftar la, ki pe fer dua ansam avek nou, o Allah, dua ki permisib, ki jaiz, o Allah, aksepte sa dua la. Akord nou faver de sa dua la. O Allah tabarak wa taala, gard nou gide touzour lor semin de Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam. O Allah, met barakat dan sak lakaz mousalman. O Allah, vers ou lapli rahmat e barakat lor sak mousalman, atraver Lil Moris, atraver lemond, kot kote ena mousalman, vers ou lapli rahmat ou barakat. O Allah, atraver lemond, nou tou insan, donn zot tou hidayat, ki zot kapav swiv semin Koran e semin Sunna de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. O Allah tabarak wa taala, tou bann dimoun ki malad, donn zot gerizon. Tou bann dimoun ki an difikilte, o Allah, tir zot dan zot difikilte. O Allah tabarak wa taala, donn nou lokazion pou al a Makkah al-Mukarrama, donn nou lokazion pou al a Madinat al-Munawwara. O Allah tabarak wa taala, aksepte sa dua ki nou pe demande la. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه، صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. Alhamdulillah, nou res ankor 2 minit isi a Port-Louis pou ler iftar. Inshallah, mo retrouv zot demin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.